Fumbisha umwotsi hashi, ey, ntihabona. Fumbisha umwotsi hashi, mama na wey. Vuga wowe, nta n'ikintu na kimwe wigeze kwisunga ati urabona wa mukobwa we, uzana akanoti kugira dukorane ibi n'ibi n'ibi? Turazi ko hari abandi, hari abaririmbyi bakiri bato bakunda kwidogera abaririmbyi bamaze kuba babasumbye izina. Wowe ico nta cyabaye? Bo ntacahabaye na gato, ntacahabaye. Ni nani bakarya mambo, barangiza gufata mambo, bakarengera ko bakankubita we mawe ndarongowe. Si bakunzi ba Cyubahiro TV, nabaramukije. Kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masambambi, inyuma ya kamera ni Alexon. Bwa mbere na mbere manze kubasaba na subscribe na comment kugira ibintu bigume bimeze neza cyane. Uno munsi ndi kumwe umwe mu baririmbyi bamaze gukora byinshi muri Buja Flavor, umwe mu baririmbyi atagenda kimwe bama basohora indirimbo bakagwa squatter, bamwitwa MB Data. Mama yangu baby holding nene, reka maze ndamuha kuri Cyubahiro TV. Ndazi ko ndabivuze nabi, ahava hakuramwo ijambo. MB Data, ndakuramukiye. Ndakuramuje cyane, Jazz. Umeze neza? Ndaho, ndashima Imana, bro. MB Data uno munsi abaameze gute iyo avyutse mu gatondo? Kwanza uno munsi, umunsi wawubonye gute? Bona umunsi nawubonye neza, ko kumaze kuba ufise impwemu zo guhumeka, ubuzi gusa kuri muzima, nico cyo gushima, yeah. Ubwa mbere na mbere tubanze tugende kwanza kuri kapera ku ndirimbo yawe shaje, tuge tujye muri mood. Fumbisha umwotsi hashi, ey, ntihabona. Fumbisha umwotsi hashi, mama na wey. Naweye hariho abaririmbyi benshi ngaha anye mu gukora indirimbo babanza kuraba ati jewe kugira dukorane n'umuririmbyi nuko bamaze gukora ibiririmbo byinshi, hama rimwe na rimwe bikaba byarase kuvuma, ukaba usanga umuririmbyi aragize ikigongwe agaca akorana nawe. MB Data, we nawe gukorana n'umuririmbyi we wisonga iki? Ari ikintu uvuze, ubwo usanga aragize ikigongo. Mu muziki nta kigongo kibaho, mu muziki nta nuzi, ahubwo haba urukundo, siko? Kasi ko kuvuga ngo ukoranye n'umuntu ngo bibe bigaragaza ko waririmbye ibintu birakanga kuvuma bikagira iki? Jesse ndirimba n'umuntu kugira ngo avume? Oya, nkorana akazi n'umuntu kugira ngo twese dukore, nta kindi. Ya ntunteranye, fuma nkuramo. Ni kuvuga we nta kigongo uza kugira ati ngo ibiki n'ibiki, kuko hari umuririmbyi ashobora gusaba collabo, MB Data tuzokorane collabo, canke akayisaba n'uwundi muririmbyi, wowe wakira kuba ashoboye gusa? Ukira gusa kuba numva gusa hari ikintu gusa ushoboye, numva ko nawe ejo ukungene noba ndagufashije, ejo nawe ushoboye gufasha uwundi, ya. Hariho abantu benshi baza ku je indirimbo sanzwe ndayizi, hariho abantu benshi baza kwibaza indirimbo yawe yitwa gute, twongera tuyibibutse hama tuje ku idonito nico twabonye muri video. Ya, yitwa Kalimba. Kubera iki Karimba? Kalimba n'aka instrument, akantuze agakoresho ko gucuraranga kameze nk'ikembe, ego bakoresha. No kuvuga nashatse kuvuga ko urukundo rwanje nawe cyangwa kumwe twari dukumburanye muri munezero twari dufise muri ako kanya, twasa n'amajwi yo gucuraranga kwako kantuze kwako gakembe, ego. Inyuma yo gusohora indirimbo Karimba, umujya muririmbyi ni gake tukunda kumubona muri situation y'abandi bigeme dusanzwe tubona ngaha anya muri Buja Flavor. Wamukuye hehe? Bo je novuga by'ukuri simba nkunda kwibeshera, je sinari ndamuzi, mugabo maze kumva ingene yaririmba cyangwa maze kumva ukungene afise ijwi cyangwa ukungene afise experience, navuze ati vraiment nipfuza kumumenya. Kwifuza kumumenya kwiwe ca turakorana. Uyu munsi twakorana, uyu munsi namubonye. Niwo musi wamubonye? Ego, namutelefone ndi muri studio, X Factor wampaye nimero yiwe. Hama ndamubwira ati woshobora kuza tugakora, araza aramba arankundira, araza turakora indirimbo imera neza. Ndamvishije Boss Brian, Brian avuze ati oya, aha ikintu gitegerezwa kuba ntagutevye, reka tuyikorere video. Turakorera video ca tuyishira hanze, voilà, igikorwa kicagenda neza, abantu baracakira neza, nico cyo kwishimira, ya. Ni ukuvuga wowe nta n'ikintu na kimwe wigeze kwisunga ati urabona wa mukobwa we, uzana akanoti kugira dukorane ibi n'ibi n'ibi? Turazi ko hari abandi, hari abaririmbyi bakiri bato bakunda kwidogera abaririmbyi bamaze kuba babasumbye izina. Wowe ico nta cyabaye? Bo ntacahabaye na gato, ntacahabaye, ya. MB Data, warasohoye indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye ndetse z'inkurikirane, ariko muri kino gihe ni indirimbo zakoze neza ko amavideo yazo ntayo twabonye. Kubera iki, mu gihe tuzi ko Brian ari umuntu mu bantu ba mbere bazi gukora amavideo ngaha mu Burundi? Bro, nubwo wowe ufise stocking ntibisigura ko uca ugenda urasanzaza hanze. Tugende kwanza kuri Ndarongo. Tugiye kuri Ndarongo, Ndarongo video yayo irahari. Tugende kuri kapera, je ndimo Ndarongo ndayikunda kubera Video yayo irahari ko ntiharagira ko tuyisohora. Kuri Ndarongo. Okay. Mawe ndagusavye unyakire ivyo nje kukubwira, nkusavye ntumbangamire, yeah. Ego naravuze nabi mu gihe nabona ko meze neza, nkihakana kuri umuvyeyi, nta na kimwe nitaho kugufasha, njanwa n'amahera mpongwa nkayanywa n'abashugamami nagiye cyangwa mu kanyati. Genda kubana n'aba mama, azanana n'ababire, bakagenda inani bakarya mambo, barangiza gufata mambo bakarengera ko bakankubita. We mawe ndarongowe, nawe. Hariho amajambo menshi agiye atandukanye akunda kuvuga ngo mwikaritsiye canke mu marigara. Basi dufate mwirigara, ahantu ugashobora gucana ababire bapoesheje bakavuga amajambo agiye atandukanye ku baririmbyi. Mbida arico kintu coba caramubayeko, bimeze gute, canke wavyumvise ahandi? Bo bimbe ko vyoba bitamba ko vyoba bitagize iki, gusa ico nzi co c'ivyo birabaho. Niyo mpamvu agakubise urakaririmba. Je nibaza ko bimeze. Mugabo hari ifoto yagaragaye turaza kwishyira muri kino kiganiro, tubona umukobwa mwiza afise umutwe mwiza nyene, ariko w'icubahiro nyene, abereye yuko yorongorwa na MB cyangwa n'uwundi muntu amwifuje. Turaza kwicisha muri kino kiganiro, cyangwa yoba ari we, ko narumvise amajambo avuga ko yoba ari umu diaspora ava hanze. Yambaye gute? Iyo foto imeze gute? Ifoto yari yambaye agapira gashaka gusa n'urwatsi mbasha novuga yuko nta n'akantu noshaka kumugiranya ngaha, gusa yari yambaye umupira umenga ni kanzu. Umupira umenga ni kanzu. Reka turaza kucisha muri kino kiganiro, abantu baraza kuyibona kugira tubemeze yuko iyo foto ko ari ibyo. MB Data nta muntu wo mu diaspora baba bavugana ati nzoguha inoti umbere umugabo? Bo bariho, mugabo je nkunda, ndafise umugore wanje nkunda, ndafise umuryango. Sico gituma je ntushobora gukora ibintu nk'ivyo, kuko ikintu icyo ari cyo cyose ugikora mu bwitonzi kikaguha umugisha, ugikora mu bwitonzi kikaguhereza imbaraga. No kuba kumbure no mpagaze gutya ni kubera ko hoba hari ibintu nubahiriza. Burya ibintu byo kuguma tuko turahunahuna mu ba ni hatari, nta gaciro bifise kandi biratuma nakahiye umuntu yononekara ya. MB Data haravuzwe amajambo menshi agiye atandukanye, bavuga yuko hariho umukobwa wabafashe mu mugongo kugira uzoze uramusapotinga, umumanaginga. Ubu unyabigezehe kumenga indirimbo yasohoye indirimbo zibiri gusa, ntitwasubiye kumubona? Ya Noria. Noria ibyo muzoye mubaza wenyene. Ego, Noria ibyo muzoye mubaza wenyene, kuko kugera ubu Noria sitwe tumufise, ego. Ni kuvuga ubu unya ari mu maboko y'abandi bantu? Bo sinzi ko ari mu maboko y'abandi bantu, sinzi, sindamenya. Bikunze bigakurikira, bigasaba yuko hari icyo twakongera gukorana canke bikagenda neza, tuzokorana. Mugabo Noria kwari kumufasha gusa, nta management, nta label, nta nari naribabariye byose uko bimeze, ego. Umaze gukora igihe kinini ngaha wikorera, wikorana nka wewe utari muri management. Ni igihe kintu umaze kubona ati iki kintu kiravuna, je hoho nuko kimbaye kumaze kubaka izina, ku bandi hoho n'amayobera? Bo je novuga yuko ikintu ca mbere kivuna cane n'amajambo, mugabo nayo uyihanganiye biroroshe, birasanzwe. Ndibaza nk'intambara natewe murabizi ingene nagwanyijwe hakurya no hakuno, n'abari kumfasha bakigira ngo bakavuga, bakagenda kuvuga ngo bari bafitiye imigambi myinshi, mu gihe bamaze kubona ko byose byananiranye, bamaze kugira ikibangwanije byose byananiranye, bakavuga ngo narabababaje, ngo imigambi yari myinshi bari bafitiye. Ni gute umuntu aza kubwira ngo agufitiye, yaragufitiye imigambi kubera ko wamaze kugenda? Je ibyo ntibihora binkanga mu buzima. Ico ndaba imbere, ndaba Imana, nkaraba nuko igituma nabaye, impamvu nabayeho no kugira ngo nce mu bibazo, kandi ivyo bibazo kugira ngo ndabineshe, point. Nta Abantu kintu. bamaze kugira amahirwe yo gufasha umuririmbyi, hariho abantu bakunda kuvuga yuko iyo umuririmbyi amaze gusohora indirimbo imwe akabona umenga yabaye umusitari, rimwe na rimwe arakunda kugaya bajyanye basanzwe bamufasha, agaca yibona umuririmbyi nk'uko umenga yifashije nawe nyene yoshika kure. Ya, nizereje ko atabona asuzuguye muri ivyo, kuko hari bamwe bafise iyo ntuze ko ndafise impamvu je ndi jewe, nawe urafise impamvu uri wewe. Rero nico gituma kila muntu wese afise inka ategerezwa kugenda. Gusa nejo bundi Imana ikazogukura ahantu ikagushira ku kindi kintu. Ntuzigere usuzugura umuntu canke aho umuntu yagushize. Ego. Hari ikintu ngira ndakikubaze, ariko umbabarire, ndazi yuko na wowe bikenewe. Muri kino gihe hariho abaririmbyi benshi bagiye batandukanye, sinza kubavuga ku mazina, baterana amajambo. Iyo abaririmbyi ku baririmbyi baterana amajambo, bifasha iki muri Buja Flavor? Bo ico bifasha kuri bo nibo bakizi, kandi ico byica muri bo nibo bakizi. Je mu buzima ndabibindaba ya. Hari umumenyeshamakuru yavuze ati je umwana wanje sinohava ndamuhanura aje kuririmba umuziki, ku kubera nabajya twitwa ngo barakuze nta na kimwe barakurayo. Mbega MB Data bishitse umwana we agashaka kuririmba, yohava amubwira aze kuririmba? Sinomubwira ngo aje kuririmba, mugabo impano iri muri we abikore, kubera ko uno munsi umuziki uramutunze, uramwigisha, ureze na nyina, urandeze nanje, none ingorane zihagaze he? Burya harya MB Data bafise umwana? Ya. Namba hari yitwa nde? Yitwa Moyi, ego, n'agace k'izina ryanje. N'agace k'izina ryawe. Kubera ko bamwise agace k'izina ryawe, mu gihe azotina akaba mukuru nawe akagira abandi bantu bamwita? Ni kubera ko ari agace ko mwigara ryanje, nshatse kuvugisha ukuri ya. Muri kino gihe abaririmbyi muridoga yuko imiziki yo hanze mu Burundi ariyo ivuzwa cyane kuruta. Ni kihe kintu ubona gikwiye gukorwa kugira umuziki ubandanye utera imbere w'u Burundi? Hari umuririmbyi w'umunyamahanga ashobora kuririmba indirimbo imwe, hakaba n'umuririmbyi w'Umurundi ashobora kuba afise album, ariko umuririmbyi w'umunyamahanga afise indirimbo imwe canke zibiri akatwara amamiliyoni n'amamiliyoni, ariko mwebwe mufise ama album ntimugire ico muronka. Vyiciki biza gufasha iki ku muririmbyi w'Umurundi? Bo ico vyica kuri abantu bahabwa amafaranga bavuye hanze y'igihugu, bagahabwa amafaranga menshi, je sishoboye kuvyanga. Mu gihe bafise indirimbo imwe. Mu gihe bafise indirimbo imwe baba barakoze, je navuga ko mu gihe umuntu yubakiye izina ryiwe, mureke kuri rwa tuko turatera na kamwe. Nimba umuririmbyi aje bakamuha miliyoni 100, bakaguha 1 miliyoni, raba nawe ukungene wiyevoluye. Mugabo rero natwe muri twebwe duhereza abo bantu ayo mafaranga, turabe natwe umuziki wacu tuko tuwushira hehe. Ayo mafaranga agumye mu gihugu iwacu, natwe tugatanga amafaranga angana uko, arubaka umuririmbyi, bigatuma akora ibintu vyiza, natwe je tukazoja kuyiba iwabo. Urumva ibintu byose ni magiriranire, ego. Hari ikintu gikunda kuba mu makompetisiyo agiye atandukanye. Mbizi ati iyo bamuhaye miliyoni 25, ubundi bakamuha miliyoni 30, mu gihe ujya bahaye miliyoni 30 atani indirimbo n'imwe arasohora, kuri wowe uza kwiyumvira iki ku bwawe? Bo hari ico bita konkana vyamyeho. Ivyo rero naho nta muntu ashoboye kuvyinjira, ngo umva biva no kungena umuntu aba yitahura uko ari. Je novuga ko nta na comment nobishirako, ego. Nk'igihe Mbidata yone nk'imiliyoni 105 ziziye hamwe, akavuga ati ziinya, uyo muntu azimuhaye akamubwira ati shaka kuzitegeka kuzishyira azishyire mu muziki, ni igihe kintu ubona wokora kugira twebwe tugire umuririmbyi akomeye cyane, ndetse no mu makungu tubone agenda muri Amerika gukora ibitaramo nk'abandi baririmba? Genda ubabwire bayampe kwanza. Hanyuma ukora umugambi. Oya, ibikurikirana navyo turabimenya mu genda ubabwire bayampe kwanza. Ico nzi nta gihe haba buca amahera mfise. Genda ubabwire Mugabo bayampe. Yabonetse wobikora? Oya, ivyo nokora byose. Akanya arabonetse. Aka kanya arabonetse ya sasa aho ndayabona, wowe uyampereza uvuga ati ntaco ndakubaza, ico nkeneye kubona gusa igikorwa ciza. Ikintu wipfujije ubu unya umaze gushikako? Bo icya mbere nari nipfuje mu buzima ngomba gushikako, burya ukwigenga n'amahoro muta nari mboshwe nabi sana. Hama ikindi naco mu byo nipfuza, biracariho byinshi ntarashikako. Hari ishusho ntarabona mu muziki wanje, hari ishusho ntarabona mu muziki ndundi. Hari impamvu rero ndiko ndagerageza kuvuga ati nkorane inguvu kugira ngo ryashaka nishikane handi nipfuza gushika rya. Ishusho wifuza ni iyihe? Shaka widusiguriye rero. Bo mu buzima uko ngene meze, ubuzima bwanje sinabufata nk'indoto ngo uko narose ce nza kubirotorera umuntu. Mugabo ubuzima bw'iwanje uko ngene mba mfise imigambi, bisaba ko ndayikwereka mu gihe bibaye mu gikorwa kiba igikorwa gishitse, ntikiba igikorwa c'amajambo. Mpora mvuga ibintu mu gihe vyamaze kuhaba. Rindira nivyabanza uza ndakwereka kimwe kimwe ico nari kukubwira muri vya bindi ngico. Hariho abantu bakunda kwitwa ngo abapromota. Uri umwe mu bantu bakunda gukoresha izina ry'iwawe, ndetse wanashima amapaji akaronka aba followers benshi bagiye batandukanye. Kuri wewe abapromota ubaha amanota ngahe? Abapromota ndabaha amanota menshi, kuko nabo bari mu mugwi w'abantu bashigikira umuziki ndundi, ego. Mbidata, reka ndamaze ndagushimire. Nibaze ko amajambo twayaze kandi ari meza kandi agize icyo afashije. Mbidata, y'umutumiye cyangwa ukamuhamagara, ugenda witeguye neza na neza mu mutwe, kuko kubera ikibazo gihura n'ikindi. Reka ndagushimire. Nta kibazo nakubajije, ariko naguhaye inyishu y'ibyo wambajije. Reka nanjye ndabashimire cyane. Bwira abakozi ba Cyubahiro TV bakande subscribe na comment kugira ibintu bigume bimeze neza. Uko nyene nabivuze, mukande kugira ngo ibintu bigende neza nawe. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, kuri mikoro bari kumwe na Jasmine Masamba mbi, nyuma ya kamera ni Alexon. Mubandanye mukanda subscribe na comment, turabakunda cyane.